Voici l'ère du Verseau comme un balbutiement au commencement du troisième millénaire. Je ne cherche pas quelqu'un qui m'aime, je veux trouver quelqu'un à aimer. Je ne veux plus de toutes ces choses qui encombrent ma vie et reproduire le sombre schéma qui m'engourdit, ces interminables pauses qui me servaient d'excuses à fuir mes démons et mes traumas quand on m'accuse. Je suis resté trop longtemps enfermé dans ma bulle, avec des tas de problèmes à résoudre. J'étais trop nul à les croire, tout autant que je me détestais. Des gens que j'aurais voulu dissoudre en aparté. Nettoyage de printemps, je jette à la poubelle toutes ces relations qui me rappellent au sombre temps, qui me renvoient à des peines tout encourues, au courroux que je n'ai pas voulu, revanche qui traîne. Dépoussiérer le passé, je fais le gros ménage. En quatre, je cesse de me plier, je n'ai plus l'âge d'entendre ce que je vomis, de faire des compromis, d'avaler vos sordides mensonges et vos sornettes. Sur la sonnette d'alarme, 36 fois j'ai tiré. On trouve au 36 quai des Orfèvres. Beaucoup de larmes, des trames de drames et des vies anéanties par la connerie. Humaine, je reste abasourdi. C'est la barbarie tribale qui est l'ennemi des femmes. Les humains s'individualisent en mettant fin aux traditions destructrices qui prenaient en otage les femmes, les enfants et les plus faibles. Horrible cage. Seuls, face à l'instant présent, dans nos appartements, nous serons toute une armée de moines et de moniales. L'homme devient spirituel. La femme sera son guide. Relation tantrique et naturelle, le plein, le vide. Les religions disparaissent ainsi que Dieu et diable. De la solitude à la caresse, carte sur table, le monde s'est réuni sur un étrange pari, seul. Mais plus que jamais tous ensemble et en conscience. Nous traversons le miroir grâce aux réseaux sociaux. La vase remonte à la surface, dernier assaut, et des consciences, un éveil. Tel est l'Apocalypse. Nous devenons prophètes et tempêtes dans le calice. Voici l'ère du Verseau comme un balbutiement au commencement du troisième millénaire. Je ne cherche pas quelqu'un qui m'aime. Je veux trouver quelqu'un à aimer. Morte, vivante, des hommes le jouet, dans le vif du sujet je vous y emmène, voilà que nous y sommes, voici des vies, des femmes, quelques destins. De leurs souffrances je ne peux en faire la somme, voilà que je me fais l'écho, loin de vos festins, des femmes, des bouts de vie inspirés de faits réels. Je ne ferai pas l'économie d'un récit lourd de densité, voilà qui est pour moi une nécessité de notre électricité, où l'on étouffe leurs chants, leurs voix, leurs cris, leurs plaintes. On cache les victimes, on n'écoute pas les femmes ni les enfants, on écoute les bourreaux et leurs plates excuses avant de les envoyer à l'ombre avec du sursis. Comment défendre l'innommable quand tout les accuse? Que valent nos sursauts, nos peines et notre colère? Pendant les manifs, restons toutes et tous solidaires. Troublée à vie, presque morte, ou tout juste vivante et tremblante, comment m'en faire l'écho, moi, qui ne suis qu'un troubadour, à croire que de la vie j'en ai fait le tour. En vérité, je vous le dis, Dieu n'a pas créé les hommes, ce sont les hommes qui ont créé Dieu. Et ils se sont bien gardés de consulter les femmes. Il a fini à la morgue, j'en suis vraiment navré. Je vous raconte cela d'après une histoire vraie.
Oui, j'étais sa fiancée, puis son épouse. On s'aimait pour le meilleur et le pire est arrivé. Non, ce n'est pas moi, juste un banal accident. Ne m'accusez pas, c'est lui qui conduisait. Ce n'était pas une vengeance, mais un concours de circonstances. J'aurais pu y rester, je voulais que tout s'arrête. Notre vie est comme une parenthèse, il n'y a ni avant ni après. Sommes-nous déjà morts ou presque vivants entre ces guillemets qu'on appelle la vie, l'amour, parfois la haine? Moi, je l'aimais, j'ai ouvert mon cœur, j'ai donné mon corps. J'étais fragile, trop fragile, habile, mais trop naïve. C'est pour ça qu'il est devenu en mon cœur un cheval de Troie. Juste le dernier, encore une fois. Il me disait qu'on allait s'en sortir. Juste le dernier, une toute dernière fois. Et il m'a fallu tant aimer et en aimer autant. Rien que pour lui prouver que c'est lui que j'aimais. Mais au petit matin, j'ai pris la boîte, la bouteille, le stylo et un post-it. Ce n'est pas Dieu qui a créé les hommes. Ce sont les hommes qui ont inventé Dieu. Et moi, à cause d'eux, j'ai peur de tout et de rien à la fois. Comme une morte se croyant vivante, j'avais 8 ans. Une créature de votre Dieu que vous m'avez inventée de toutes pièces pour me faire oublier que la nuit, dans ma solitude, mon insomnie, cette pièce où les stalagmites embrassent les stalactites de mon cœur, je ne suis qu'un fantôme avec les souvenirs éparses d'une fille qui n'a pas eu le temps de devenir une femme, un esprit errant, un corps hanté, que leurs erreurs ont égaré dans ce logiciel divin, diaboliquement divin. On m'a dit que j'étais une artiste, que je n'avais pas les pieds sur terre, atypique, inadaptée, farfelue, incohérente et que j'allumais les hommes. Ah oui, la tête dans les étoiles, la jupe trop courte, un être contemplatif. Aberrante destinée lorsqu'une trentaine d'hommes ont fini par me figer. Maintenant, j'ai 200 ans comme si je venais tout droit du 19e siècle. D'ailleurs, je viens de prendre le thé avec Honoré de Balzac, Gérard de Nerval et Victor Hugo. Ce n'est pas Dieu qui a créé les hommes, ce sont les hommes qui ont créé Dieu. Les femmes n'ont pas eu leur mot à dire. Oui, je voulais que tout s'arrête. Avec qui tu étais cet après-midi? J'étais avec des copines. Menteuse, où étais-tu? Je papotais avec mes copines à la terrasse d'un café. Sale menteuse, tu as traîné dans un bar, hein, avec un mec? Non, pas du tout. Là-dessus, j'ai pris son revers de la main sur mes lèvres. J'ai eu si mal que j'ai tiré le frein à main sur l'autoroute. Il roulait à 180 km/h et je me suis jeté sur le volant. Je voulais que tout s'arrête, que tout s'arrête. Moi aussi, je voulais que ça s'arrête. Au petit matin, j'ai avalé la boîte et la moitié de la bouteille. Ça faisait 4 ans que je l'aimais. On s'est rencontrés dans la rue, on a squatté un immeuble abandonné, on faisait la manche, on avait besoin d'argent, mais ça ne suffisait pas. Alors, il m'a encouragé à aimer des inconnus. Maintenant, j'ai avalé toute la boîte et la bouteille est tombée du lit, s'est brisée en 1000 éclats. J'écris adieu sur le post-it. Non, je ne meurs pas, je suis morte quand il m'a fait croire que j'étais libertine, morte depuis le jour où il a fait de moi sa poule aux œufs d'or. Moi, j'avais 8 ans quand ça a commencé, ça s'est arrêté, j'avais 16 ans. Mes insomnies m'empêchent de faire des cauchemars. D'abord un oncle, puis mes 2 frères, et par la suite mon beau-père. Je prie pour oublier que les hommes ne savent que détruire. Je prie en oubliant que Dieu n'est qu'un arrangement entre hommes. Je prie et supplie Gaïa, la déesse des femmes et de la terre, pour que les hommes copulent entre eux jusqu'à ce qu'ils respectent enfin la femme. Oh oui, je te comprends, moi, j'ai dévoré tous les écrivains du 19e siècle. Je lis et j'écris. Je n'aime que les femmes. Je ne fais que ça, lire, écrire. Je lis et j'écris et j'aime les femmes depuis que j'ai traversé 4 jours, 4 nuits dans une cave. Voilà qu'ici on lève les voiles. Voici, mesdames et messieurs, que m'avançant vers vous, je me dévoile. On ne va pas se voiler la face, je ne vais pas m'effacer devant vous pour faire plaisir à quelques cons qui n'ont rien compris à la vie. Je m'appelle Violette, et qu'on soit pour ou contre, je suis un homme qui s'habille en femme, blondie, nette, sans faire la course contre la montre, ni faire comme
Une star vendant son âme, une actrice désenchantée, une chanteuse désabusée, voici la vedette, nous y voilà, mon talent à tue-tête, pour dénoncer la folie des hommes qui nous imposent leurs dieux barbus. Me voici médium, pour faire l'intermédiaire, me voici avec une tâche ardue, hommes et femmes, pour ne plus me taire, voilà que s'élèvent de nombreuses voix. Je m'en fais l'écho dans nos vallées de vive voix, dans nos rues, nos entrepôts désaffectés, de la charrue jusqu'au péage d'autoroute, pour mettre les gens de mauvaise volonté en déroute. Me voilà comme le dernier des Mohicans. Me voici impertinente façon Frida Kahlo. Je sais bien que je n'aurai jamais le dernier mot. De mon envol, celui d'un pélican lourd de tous les maux de la terre, fière et généreuse, pourquoi pas vaniteuse, humaine je reste, humainement triste ou joyeuse. De ma désolation un désert et un bon dessert pour consolation. Ai-je trop regardé de séries policières? L'inconscient collectif me traverse-t-il? Polissonne et versatile, une écrivaine au diapason du 3e millénaire. Suis-je vraiment vivante ou déjà morte sans le savoir? Des millions d'enfants et de femmes victimes d'un dieu masculin. J'entends leurs voix, leurs plaintes et leurs souffrances. Je m'en fais l'écho quand l'écriture me met en transe. En vérité, je vous le dis, quand la femme s'éveillera, le monde tremblera. Alors oui, en attendant que change le monde, que changent les hommes, je pars me consoler dans la sororité, en donnant la parole aux fantômes. Et pourtant vous me voyez désolé, en me sachant handicapé de l'amour, de mes aventures déplorables, de mes excursions bancales, une rescapée? Non, ce n'est pas Dieu qui a créé les hommes. Maintenant je le sais, ce sont les hommes qui ont créé Dieu. Parle-moi. Je me sens si seul, parle-moi, car je ne sais dire les choses. De l'amour, de la vie, entends-tu? Entends-tu ce cœur, ce petit corps, et cette fracture là-dedans? Là, tout dedans, j'ai hâte, vraiment hâte d'être à toi, encore à toi. Oh, parle-moi, dis-moi ce que j'aurais pu faire, ce que j'aurais dû être. Dis-moi si je suis bien là en étant vraiment qui je veux être. Dis-moi si je suis déjà morte. Dis-moi si tu me vois, si mon corps existe, si je suis assez vivante pour que tu aimes ce que tu vois, ce que tu crois de moi, ce que tu as touché en moi. Dis-le, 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 parle-moi. Parle-moi avant que je ne disparaisse de ce miroir dans lequel tu fixes ton regard depuis déjà quelques minutes, une heure, une semaine, un an, un siècle, une éternité. Dis-moi, quand les femmes s'éveilleront, Dieu tremblera, n'est-ce pas? Il m'est venu une envie subite de célébrer comme un cénobite un nouvel ordre, une façon de vivre loin de vos normes. Je n'étais pas ivre à mon esprit, il m'est apparu clair, érigé en fruit défendu bien. Au-delà du bien et du mal, j'ai renoncé à mon rôle de mal. Tu as raison quand tu me dis que je suis un gars superficiel, une fille artificielle, une contrefaçon, un cliché à foison entre rose et bleu ciel. Tu connais toutes mes ficelles. Comme un poison, je rends fou les érudits comme un poisson. Je fais fi de vos interdits, le meilleur élastique qu'on peut tirer à l'infini, un bon diurétique qui fait pisser les ânes, un garçon hérétique, une fille anxiolytique, et j'ai la méthode. Quand tu tombes en panne,
toujours à la mode, pour redémarrer le moteur. Je rame et je me pâme, je n'ai pas trouvé la rime, et je trime sur ce poème troublant de ma vie, pourtant j'en suis l'auteur. Devant tes potes, tu me détestes, mais tu veux bien que je sois ta marionnette. Tu me mets sous haute tension, pas pour rien que je m'appelle Violette, et tu te délestes de ta charge virile, sous la voûte céleste, sans te faire de la bile. Moitié l'un, moitié l'une, entièrement l'autre, rencontre du troisième type, une pin-up au palais des pipes, la fille de Roswell, garçon millénaire, indémodable, troisième sexe, troisième genre, indispensable, indétrônable. Même si tu es vénère, je reste indécrottable, créature de Dieu, détestable et adorable, et du diable, une rature, la divine signature. J'ai ce besoin de donner un sens à mon destin. Tous les jours j'y pense. Que cherches-tu? Que veux-tu de plus en ce bas monde où je suis féconde, qui me conduit, m'éloigne d'ici vers un ailleurs bien plus prometteur? J'ai un désir, celui de partir loin de moi-même. Pourvu que tu m'aimes, tu as raison quand tu dis que je suis un garçon artificiel, une fille superficielle, une contrefaçon du vase de Soissons, du bleu ciel au rose. Il n'empêche que de mon string, tu tires encore la ficelle. Bleu, blanc, rose, osez la contrée du violet, du mauve. Si vous désirez rencontrer princesse guimauve, me voici, me voyez-vous? Offrez-moi rose rouge,